Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag itakat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a friend. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adaanak iti kaayan ayat. Ket nakaro ti panagselselos ko. Lablabanak matiriknak. Ngem no apay ajak malapdan ti agselos, no kasta nga damakitak asaan ko a magustuhan. Bueno papagaya, intay dinggen ti pakasaritaan ni Fred. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agdiritso ako ni Jebalay, friend. Kaya't kunti agina na. Nabanuga ka nagnag na. Mapantapay iji balay. Adda kayat ko apagsaritaan ta. Anya ka di mananday ta. Darasam ket di timag na. Saan ka di mabalin nga ibagam itan? Sana mabalin. Makiapa ka kadimanan? Apay, adda mo mabasol mo. Kasta ka mat ngamin. Uray awan basol ko. Apapain na. Di ko naman ket di. Talagang adda aramid mo. Apay manen ngagsangsangit ni Kulay na nasabat ko di taruar. Ay nagapa kayo kadimanan. Gapumot lang iti aramid na, nanang. Anya manen tinaramid na aya. Nagbayag da nagsarita iti bats na anasabat mi iji ili. Mayat ti tungtungan da. Idinto taddak ang ururay kan ko ana. Ay kat nakisarita kalat takuman na kadakwada. Anya nga iti amok iti saritaan da. Ay kat no saan mo akayat ti makisarita. Di, aguray ka. Manumot la ti aguray aya. Saan ka unay nga istrikto? Ta saan mo pa'y nga asawa ni Kulain? Naskan lang nga strict wak nanang. Tapno ito nagasawa kamin. Amuna nagitibanag asaan ko akayat. Ay, saan mo kumaunay asobraan, anak ko? Tama nga numauma. Kat isulakot nga ro ti pagsinaan niyaw. Saan nakabalan ti makisina kanyak nanang? Ay, matlagayam. Ang apay nga ron anak ka ro launay ti panagselselos mo. Basta diyak kayat nga da sa bali kasarsarita ni Kulin. Diyak mo, no apay kastoy tiriknak. Adda ka din ni Kulin manang Beth. Awan, adda na panan na. Sa dino manang. Adda birthday, ana panan na. Anya? Apay nga ron da sa anak nga inawis. Kat, saan ka nga tanga imbitado ah? Uri nagpakada man la kumakanyak. Kasano agpakada? Kat pinagsasawam manen itinaudi apa nagkita yo. No boyfriend ti pangibilbilangan na kanyak. Nagpakada kumakanyak ah. Istrikto a boyfriend. Sobramat nga minti kinaselosong. Nagselselo sakman. Gapuday tay ti panagayat ko kan Nicolene manang. Wen nga mabakal mat ti kabsat ko. Ibagam ket dino sa dino tinakibart yan na, tasukunak. Pangaasi man, Fred, na ikam iti waya-waya di kapsat ko. No saan mo akayat nga ibagat ti ayan na? Urayak asumangpat ni Colin ditoy. Adakan ka dayta. Anusam ti agtugtugaw dito'y nga aguray. Saan mo anam namaan abambantayan ka akaistorya, taado ti aramidot. Saan nakapakadanagan manang Beth? Basta palubusan nak amanguray dito'y ka ni Colin. Kunakon kat nga dakadwam alalaki anapan nakibirthday. Si kamot alalaki. Saan mo ka di nga amo ak ayan-ayat ko ni Colin, ha? Anay ko! Apay nga dumanog ka! Sa anak mo lalaki. Babae ak! Anay ko! Napusin sa amat ng tingipan ko. Ay no, talagang aglablabas kan, Fred. Anya ka di man ti problema, ha? Saan ka nga ginbabakla si kaalalaki? Oh. Lumaban ka! Ay, tulungan na ka, Kulin. Diya kaya ti madaanog manen. Nagsakit nga tati danog na. Huston, Fred! Pumanaw ka dito'y balay. Tano saan? Idarom ka! Anya? Idarum nak gapoy ti day ta abakla. Anya aga po basta agkabil kalatan. Gapo ta ti amok kat lalaki. Agdamag ka pa'y nga umunasak ba'y nga agkabil ka. Alalala. Sorry, Colin. Amumot nga ay ayatin ka unay. Ay, sana pa nagayat ti kasta.
No di kat kinaawan pa nagtalak mo kan ni Colleen. Insecure ka launay. Sumardan kan kita abakla, no di mo kaya't apasubsuban ka manan. Saan mo abastusan ti gayam ko, Fred? Nagdisnudo ang nangitulod kanyak, tapno laang masigurado na ang makaawi na kanasayaat. Ita, kasta lang ti aramidam. Basol mo mutlang. Tano nagpakada ka kumakanyak. Sana kasto ti mapasamak. No nagpakada, palubusan na ka di, ha? Ha? Ala, pumanaw kan! Fred, payakas ta ti itsura masimbang pa. Pampanunutek nga ron no agpaiso nga taabakla di kadwa ni Colleen na simmangpet nanang. Day, apay, napan kay jabalay da. Una nang. Kat adda bakla kadwa na simmangpet. Saan nga ta nga aging babakla lang day jay? Ay, anya nga minti panagkunam iti ugali ni Colleen. Maiturad na kaaliputan. Saan mo't siguro nanang? Ngam no baybay aklatan iti kayat nga aramiden. Anya di papanan na ngayon saan na masulisog iti sabali. Ay, saan mat nga taakas ta ni Colleen? Saan tayo nga mo nanang? Basta diyak kayat agkampan tilatan. Ay, makamo ka. Ang nukaskan ka tagbalin akaayan ayat ko, nukas pangarigan siyak ti balasang, ay saan ka amaanusan? Isi nakalaangan, Fred. Ni nanang mat. Ay, maday ti kasta nga ugalim, anak ko. Awan makaanus kan kaabalasang nukas tamlatan. Kas nakunakon. Panagayat ko ka ni Colleen na ito yung aramidak nanang. Ay, saan akas ta ti panagayat, Fred? Ay, saan mo nga amaw ti sasawang? Asino nga talaga ito aglalabreak ka na iti post ni Colleen? Makapasoron na talaga na iti babae. Amang ano katsatmate naman amin na ito eh. Talaga sumayot na iti babae ah. Ibabain naksamat. Ammo ti kaadwan akaayan ayat ko. Makigangantil pa lang iti social media. Anya lang nga iti bagar iti tao kanyak. Di pa katawaan ng tiliklikod ako. Apay, anya ti ibagam ken ni Colleen. Kayat ko lang akasarita manang. Di na pa'y kayat ti makisarita ken ka. Anyat kayat mo asawan. Saan nakapastrakan? Wen, day tatibilin na. Saan nakapay akayat amakita? Ngam kaayan ayat ko ni Colleen. Kaayan ayat mo pa'y laeng. Saan mo pa'y nga asawa? Nasakit ka di pailaang kinakam na kanyak. Wen gapu ta agbalbalin ka kanun abarumbado. Gapu iti kinaselosom. Nasakit tinakam na ken ka. Iti panang danog mo kini Eddie. Sige nga rin manang. Agsubli aktulangan. Nasaya at mata sinong batam ti awag ko. Apay saan nakakayat asanguan di tabalayo. Saan pa nakasagana amang sangukan ka, Fred? Asino dagiti lalaki nga aglalabreak ka dagiti post mo? Imawag ka kadi, gapula ang iti dayta. Among Fred, maumuma ako niti kasta nga ugalim. Ti kunamkit di. Talaga nga daaramid mo. Garang gandyang ka babae. Anya langan ti makunarag ti makaammo akayan ayat ka. Nalaka lang ti solusyon dayta, Fred. Anya kuma. Agsinatan. Anya. Makitam. Talaga siguro nga dan kasukat ko. Iso anatangsit ka na makisina. Maamuak lang nga dan nangisukatam kanyak. Agalwad kayo iti lalakim. Tangay kastamat lang ti aramidam. Kanayo nakapagat-atapan. Karamidak langin dagiti pagpabasol mo kanyak. Tapno da sirbina. Anya. Daytan ti bagbagakken ka, Fred. Binalagan kan. Ay, awan makaanos a babae, no kastamlaeng. Anya ti aramidak nanang. Ay, kasama na imbag ni Colleen. Hanggang no saan na kan akayat, ay awanon maramidam. Sana mabali na makibreak kanyak ni Colleen nanang. Ay, saan mo pa'y nga asawa ni Colleen? Iso nga awan maaramidam.
Sa anak nga umanugot. Uray no saan ka nga umanugot, anak ko. No saan na kan akayat ni Kulain. Awan maramidam. Agyaman na, takayat nakmatlangan na kasarita. Tapno malpasan ti amin kadata, Fred. Ngam sana mabalin na makibreak ka kanyak. Santa pa yan nagkasar, Fred. Iso asaan mo nga ibaga, asaan amabalin. Gaputa saan kan akayat. Nauma akon kan ka. Pangaasim ko, Lin. Sige, padasag tiyag balpaliw. Pasensya kan, Fred. Ngam nakaikadeng akon. Saan kan akayat? Iso nga break tan. Nasakit na naluleng. Kasadyak pala maawat ng break na kon ni Kuling. Awato mo nga in-break na ka ni Kulain. Ala, husto day ta na panagin inom mo. Mao din day ta abuti ti ara kay ilako kan ka. Agawit ka no maibos mo day ta. Anya daramidag tap nagsubli ni Kuling kanyak nana. Panagkunak, saan mo na mapasublipay? Pagkunan niyo. Damag ko nga adan boyfriend na. Anya. Arig na sa anak pa yan nakamove on. So adan boyfriend na. Urayin na nga rod ang makamove on ka sa maki-boyfriend, kasta? Apa yan naglakat pa ng sukat ni Colin kanyak nana. Barok, pudno ka di ti damag ka. Siluso ka unay. Gapo iti panagayad ko kan ni Colin. Dahil ti pagsilsilusak nana. Wan, ngam no nakarom ti panagsilos mo. Mao mamutla ang ti babae kan ka, Barok. Ti masabat ko. Ni Colin. Kan ti kabarbaro akayan ayat na. Tinasayat pagsilusak man dahi ta alalaki. Dagitadan. Hi Colin, kumusta kan? Ha? Saan ka matanagan? Saan ka manggulo? Kumusta kan? Iso ni Lander. Kaayan ayat ko. Lander, iso ni Fred. Naistoryak mo't kan. Iso ti ex ko. Hi, Fred. Kumusta? Okay lang mat pare. No, okay lang kan ka. Mabalin ka din nga awisan kayo ti restaurant. Ta mapantay mangan. Siyak ti makam mo. Saanan? Kabailan mi matimangan iti restaurant nga uray awan agilibre kada kami. Si Kamat. Kaya't ko lang mat ti makigayam ka na kayo. Apay, agungat ti boyfriend mo. Ha? Apay ko mga agungatak. Kastolangan. Umuna kayon ka ni Colin iti restaurant. At dalang ipaperma ka papeles. Kalpasan na, sumarunuak. Ha? Palubusam ni Colin asumurot kanya? Apay. Pagaramidam ka di iti dakas? Saan? Apay ko maapagaramida. Matlagayam. O sige, Han. Umuna kayon, ta sumarunuak. Han. Sige, Han. Siya kung timakaam mo ditoy. Mabit lang mat daytoy. Sige nga, Rod. Sige, pare. Umuna kayo latan ka ni Colin iti restaurant, ta sumarunuak. Sige pare. Agan-anad ka, Han. Thank you, Han. Sige. Ha? Nag-kiss ka. Nani, apay nga, siyak mo't ni makarik na itinakaro apa nagimon. Oh, Fred. Umay ka na. Mapantan. Imbag man ta pinalubusan na ka ti boyfriend mo asumurot kanyak. Gaputa dakkel ti panagtalat ni Lander kanyak. Ha? Amom. Agduma kayo iti ugali ka ni Lander. Ni Lander. Saan nga insecure ka na yun, nakaskan ka. Anya? Aywan gayam. Imbitaran ka iti umadanin apa nagkasarmi ka ni Lander. Agkasara kayo gaya man. Nagsakit, Colin. Aging gayta, masaksakitanak pa lang. Saan ka pa yan nalipatan? Si ka pa lang ti ipit-pitik ti puso.
Ag-move on kan, Fred. Lipatan na kon. Unfair ka. Sika, nakalipat ka adagos. Naragsak kan. Agkasarkan iti mabiit. Idinto ta siyak. Aging gaita, agsagsagabak pa lang. Nalpasan ti kasar da kulin ken lande Mr. Lonely. Nga maging gaita, ni kulin pay laeng tilinaon ti pusok. To'y pagayam mo, Fred. Agyaman nakpagam Fred, iti dayto apakasaritaam. Ala, sursuruamon alipatan ni kulin. Awan matlaang ti sabali ang makatulong ken ka, no di sika matlaeng. Ket sapay la kumatag balin eleksyon ken kadaytoy anapasamak. Ket inton sumaruno a makiayan-ayat ka, liklikam ti sobra a kinasilosom. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Fred. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.